Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatwaisye ũmbano wa mbee na maminista ala manaĩthiwe kĩthito kũya State House mũsyĩnĩ wa Ilovi kũtwaisya ũneenany'a ũndũ we vamwe namo meũtetheesya kwĩanĩsya mawatho ma silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa mwene nthĩ. Ũmbanonĩ ũũ, Mũsumbĩ Ruto nĩwakũlya maminista aa kũthũkũma kwa ũĩkĩĩku, kwĩvetanga na ũlũsani vamwe na kũmantha mũika kana kũmanthĩa mũika myanya ya mawĩa. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Further, I want to commit these men and women. President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩweetha aitwaĩĩsya kĩkalo kya vamwe na nzama yake nzaũ ya maminista, o ũndũ ũmwe na andĩki ateneka kana PS vomanĩ nene ya silikalĩ wenda State House, kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, vala meetha maineenanĩsya maũndũ kauta meũkonĩa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. We are one team and we must work as one team. I listened very carefully when you took your oath of office. And it was about the Republic of Kenya. It was about the people of Kenya. It was not about your friends. It was not about your relatives. It was not about your family. It was not about your political formation or your community. It was about the people of Kenya. Please, let's keep it there. Nthĩnĩ wa ũmbano ũũ, President Ruto nĩwakũlya atongoi aa methe na umĩlu na ũtheu nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo mweũ ũla manengiwe kũla kwĩ mwene nthĩ, kwĩ vo kwĩvetangana vaasa na maũndũ meũkonany'a na ũlũsani. You took an oath to do it for the people of Kenya, starting with myself. If you remember carefully in my statement, I said, "Make the people of Kenya your first and only priority. And don't allow personal issues to come in the way of your duty." Friends, I will repeat it again. Let us make the people of Kenya our first and only priority. It will make us go very far. As you embark on the duty to serve the people of Kenya, you must know and appreciate the need for hard work and work ethics, that you have to put a lot of work because of where we are as a nation. Nĩwakũlya ĩngĩ maminista kũtũmĩa yanya yĩĩ manengiwe kũseũvya o ũndũ ũmwe na kũete mawĩa kwa amũika ĩtina wa mo kũkĩlya kĩoo kyoo. President Ruto alasimĩkie ũvyae vaasa nzama yake ĩla ĩnatwaa vo ya maminista ĩtina wa muutĩa mwingĩ wa kĩũteti kũkĩla va Kenya, vala amũika ma Gen Z maneyumĩlye na kũleana na ũthũkũmi mũthũku wa silikalĩ yake. We pray over all arms of government that we shall avoid unnecessary competition. Nthĩnĩ wa nzama yake nzaũ ya maminista, President ũnasakũie amwe ma atongoi ana kuma ngalĩko ya ũlei, aitũngĩĩa angĩ nyanya katĩ wa ala manatwaa vo mbeenĩ, ona ĩtina wa mo kwĩtha manaleanawa namo nĩ mũika ũsu. I am sure my colleagues are ready to work for the people of Kenya. We know the accountabilities to the people of Kenya. We have heard it from you, and you're the one who is carrying the torch of this accountability on our behalf. We will support you. I'm sure I'm speaking for my colleagues. We will support you. You have actually covered in a very short time what we expect. And now even those of us who are new, we are ready to go. Finally, I want to say that those of us who have joined the cabinet, we are also grateful to our colleagues who have been here. I think you have received us and welcomed us positively. We will work together as a team, both at the cabinet and also at our individual ministries. Encourage everybody to love one another and to appreciate each other. You know, when I look, I find Hassan Joho in the same cabinet with me, and Opiyo Wandayi and John Mbadi. I appreciate that Kenya is great, and we must all learn to live with each other because you never know about tomorrow. Aa ana nĩ kuma kyamanĩ kya ODM, ala nĩ John Mbadi, ũla ũnasakũiwe ta minista wa maũndũ ma kĩnandũ, Opiyo Wandayi mũveanĩ wa mwaki, gavana wa tene wa Mombasa Ali Hassan Joho mũveanĩ wa wĩnzi wa mavia me lato na ũthwii wa ũkanganĩ, o ũndũ ũmwe na gavana wa tene wa Kakamega Wycliffe Oparanya. Maũndũnĩ ma ikundi, President eweta aneekie ũu nĩ kenda kũĩkĩĩthya kĩla Mũkenya e silikalĩnĩ yake, yaani silikalĩ ya broad-based government. We pray, believing and trusting in Jesus' name. Amen. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.